yawng ngwipyaw a lu ai chyeju manap rai sai. Karai Kasang a chyeju kata hta dai ni anhte kalang bai asak hkrun lam ningnan, chyeju ningnan hpe hkam la lu ai. Ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta dai ni n-gun chyawm la lu na matu, nsin kaw na nhtoi de ngu ai ga baw hta rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga. Manap jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun n ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw lai wa sai ahkying aten hta nsin kaw anhte nga taw ai ni re. Karai Kasang hpe n chye ai mungga re n lu shi ai ahkying aten hta, dai ni anhte ni nsin mungkan hta, dai nsin hta Satan a up hkang ai kata hta anhte nga ai, nsin a arawn alai hte rau anhte asak hkrung ai, nsin a myit ra ai hku na anhte asak hkrung ai, Satan myit ra ai hku na anhte asak hkrung ai, Karai Kasang a mungga ngu nhtoi hpe anhte n chye shi ai. Dai aten hta anhte kam ai hku nga ai, kam ai hku pra ai, Satan a up hkang ai kata hta dai ni anhte amyu sha ni asak hkrung lai wa sai. Dai gaw, dai ni anhte hpe e, dai nsin kata kaw sha nga taw na matu, anhte hpe hpan tawn da ai, dai Yehowa Karai Kasang gaw n ra sharawng ai. Dai majaw, anhte hpe dai nsin kata kaw na nhtoi de anhte hpe woi wa sai re. Karai Kasang asak hkrung ai mungga Chyum daw langai mi hpe rau sha anhte madat hkam la ga. Petru a shagun dat ai laika 1 daw kaba 2 kaji 9 hpe hti na, nanhte chyawm gaw, nsin kata de nna shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang wa ai wa a dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga. Lata la ai amyu hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai. Asak hkrung ai Chyum daw na na ni a ntsa Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw matut na jahpaw jahprang ya u ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw nsin kata kaw sha nga taw na hpe, anhte hpe hpan tawn da ai Karai Kasang gaw n ra sharawng ai. Dai majaw, anhte hpe e, dai ningsin a htawng, ningsin a kata kaw na anhte hpe nhtoi de woi wa ai na matu, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe dai ningsin htawng kaw na anhte hpe nhtoi de woi wa sai, mauhpa nhtoi de anhte hpe woi wa sai. Rai ngut ai ni, anhte langai hpra gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai a marang hta, anhte gaw nsin kaw na nhtoi a kasha ni anhte tai lu sai. Dai nsin krung kaw rawng taw nga ai kaw na anhte nhtoi de du lu sai. Dai ni anhte nsin kaw naw nga taw nga ahkying aten, mungga ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe anhte n chye shi ai aten, anhte gara hku asak hkrung wa ai ta nga yang, nat jaw jaw nna anhte asak hkrung wa ai, nat hpe madung da na anhte asak hkrung wa ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta madung da na gaw, nat hpe n re ai, asak hkrung ai dai Madu Yesu Hkristu ngu ai Karai Kasang hpe madung da na matu re. Dai ni anhte dai nat jaw prat shaloi na arawn alai ni, dai ni ndai ahkying aten du hkra, anhte kaw naw lawm taw nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, n-gun jaw mi ai shadum jahprang mayu gaw hpa ta nga jang, dai nsin a mungga n chye shi ai nsin shaloi na anhte a arawn alai dingsa ni hpe tawn kau ga, dai ni mungga hta asak hkrun lam ningnan, nhtoi ningnan de anhte du sai. Dai gaw anhte matut na asak hkrung na gaw, nhtoi a myit ra ai ngu dai mungga hta anhte asak hkrung na matu re. Dai ni anhte nsin ngu shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na re n lu shi ai ni yawng hkra hte mung, nsin kaw naw nga taw nga ai ni hkrai re. Dai ni anhte ni mungga ngu ai Madu Yesu Hkristu, dai ni anhte hpe nhtoi jaw ya ai dai mungga hpe anhte n lu shi ai ni yawng hkra hte gaw, nsin kata kaw naw nga taw nga ai ni re. Lai wa sai aten hta anhte grau nna nsin a sakse gaw, dai ni anhte amyu sha ni hta nat jaw jaw lai wa sai. Ya ndai maga daw de rai timung, dai ni anhte ni Karai Kasang a mungga hta asak n hkrung ai rai yang, anhte nsin kata kaw nga taw ai ni sha naw rai nga ai. Dai gaw, dai nsin kata kaw sha naw nga taw ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta hpa rai na ta nga jang e, shada da langai hte langai ahtu agawng, ga li ga law, matsa mawa, ginja lasha, galoi mung anhte kaw dan re ai mabyin ni law law naw nga taw na re. Hpa majaw, nhtoi hpe n lu shi ai majaw, nsin kata kaw sha anhte naw hkawm taw nga ai majaw, dai ni anhte hta ndai lam ni galoi mung byin taw ai. Ga shadawn na anhte wan n nga ai, nhtoi n nga ai, nsin kata kaw anhte hkawm ai rai yang, anhte yawng hkra de gaw hpa baw byin na nang, shada da adawt hkat na, ahtu hkat na, i, wora kaw hkrat mat na, nhkun kaw hkrat mat na kun, ju kabye la na kun, i, anhte shada da langai hte langai, anhte n mu hkat ai, hpa majaw nhtoi n lu re majaw, anhte shada da galoi mung adawt hkat taw na, jam jau hkrum taw na sha re. Dai majaw, anhte a dinghku ni hta, anhte a uhpung uhpawng ni hta, anhte a asak hkrun lam hta, galoi mung anhte ni ndai manghkang kata kaw sha anhte naw nga taw ai, shada da ngai hte ngai n ju n tawng ai, ga li ga law nga ai, shada da ngai hte ngai, anhte mara n lu raw dat hkat ai, nga yang anhte gaw nsin kata kaw nga taw ai ni sha naw rai nga ai, ngu hpe anhte dum ga. Dai gaw anhte hpe Karai Kasang gaw nhtoi de nga shangun yu ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe dai nsin kaw na nhtoi de woi wa ai re. Dai gaw nhtoi kata kaw rai yang, anhte shada da ngai hte ngai asan sha mu hkat na, anhte shada da asan sha mu ai rai yang, anhte ahtu kataw na lam n nga ai. Anhte shada da adeng agawng rai na lam n nga ai. Hpa majaw nhtoi kaw anhte nga taw ai majaw, dai gaw tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni nhtoi a sakse gaw dai ni anhte hta shada da grau nna myit hkrum myit ra ai, shada tsawra ai, shada da lanu lahku ai lam ni rai nga ai. Dai gaw dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw nsin kaw na nhtoi de woi wa sai. Dai ni anhte lai wa sai ahkying aten hta, chyi nat ni a up hkang ai kata hta anhte nga lai wa sai. Satan a up hkang ai kata hta anhte nga lai wa sai. Dai ni dai Satan a up hkang ai kata hta anhte mungkan a mayam ni anhte tai mat sai re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju a majaw, dai ni anhte gaw nsin kaw na nhtoi hte du wa hta n-ga, dai ni anhte gaw hkawhkam amyu, hkinjawng amyu, Karai Kasang lata la ai amyu ni anhte tai wa saga ai. Yang gaw, dai ni anhte gaw Madu Yesu Hkristu a marang hta anhte hkawhkam amyu re. Dai ni anhte hpe hpan tawn da ai, anhte hpe tsawra ai, anhte hpe hkye la ai Karai Kasang gaw hkawhkam ni a hkawhkam, Karai ni a Karai re. Ndai Madu hpe, ndai Karai hpe anhte lu la, Yesu Hkristu a marang hta dai ni anhte Karai Kasang a kasha bai tai lu ai, hkawhkam amyu bai anhte tai lu sai. Dai ni anhte ni hkinjawng amyu ni tai saga ai, Karai Kasang lata la ai amyu ni anhte tai lu saga ai. Dai gaw dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw, hkawhkam amyu, hkinjawng amyu, Karai Kasang lata la ai amyu ni gaw, gara hku matut na asak hkrung na, Karai Kasang myit ra ai lam ngu ai dai nhtoi hkrun lam hta matut na anhte asak hkrung na matu re. Dai majaw, dai ni anhte na magam bungli gaw, dai ni ndai nhtoi hkrun lam hta asak hkrung let, anhte hpe nsin kaw na nhtoi de woi wa ai wa, mauhpa amu hpe anhte kaw na matut na shadan jahkung na matu re. Dai ni anhte a marang hta masha ni nhtoi ngu ai lam hpe law law mu wa na matu, anhte kaw na matut na ndai lam hpe shadan shadawng na matu, shadan jahkung na matu re. Rai timung, dai ni anhte gaw dai nhtoi a sakse n tai ai, nhtoi lam hpe anhte shadan jahkung lu ai lam n nga ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni gara hku byin taw nga ai. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam ni hpe anhte matut na mungga hta gaw gap ga. Dai ni anhte gaw nsin kaw na nhtoi de du wa sai Yesu Hkristu a marang hta, dai ni ndai nhtoi hpe anhte kaw na matut na shadan jahkung na matu re. Ndai lam hpe anhte galoi n malap ga. Yang gaw dai ni anhte nhtoi kata hta anhte asak Rai yang, dai ni anhte nhtoi hkrun lam hta asak hkrung ai shaloi, nhtoi ngu ai mungga hta anhte hkawm na matu re ai. Dai mungga gaw anhte a nhtoi rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe nhtoi jaw ya ai gaw mungga re. Mungga nhtoi anhte na matu grai ahkyak ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw, nsin a arawn alai hta sha anhte asak n hkrung taw saga, anhte gaw nsin a masha ni n rai sai, nsin a mayam ni n rai sai. Dai ni anhte gaw Yesu Hkristu a marang hta nhtoi a kashu kasha ni anhte tai wa sai. Karai Kasang lata la ai amyu ni anhte rai saga ai. Dai majaw, anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe, dai ni anhte myit ra ai hku na sha, nsin a arawn alai kata hta sha anhte n nga taw ai sha, nhtoi a arawn alai kata hta, nhtoi hta anhte asak hkrung let, anhte mung matut nna, anhte kaw na matut nna, dai nhtoi a lam hpe matut nna, anhte shadan jahkung lu ai ni anhte tai ga, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte hpe mungga hta san sha tsun da sai. Anhte hpe nsin kaw na nhtoi de woi wa ai wa a mauhpa amu hpe anhte matut nna shadan jahkung ga, ngu na e, dai ni nsin kaw na nhtoi de ngu ai mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte ni nsin kaw nga taw ni n rai sai, nhtoi kaw nga taw ni rai saga ai. Nhtoi kaw nga taw ai rai yang, dai ni anhte gaw yawng hpe asan sha mu lu na, dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai asan sha rai na anhte hpe lam madun ai dai mungga nhtoi hta matut nna asak hkrung hkawm sa let, anhte kaw na matut nna dai nhtoi hpe shadan jahkung nga ga, ngu na mungga kadun mi hte yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na lu sai yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya let, yawng hkra hte gaw dai nsin a arawn alai ni hpe tawn kau da nna, nhtoi a asak hkrun lam hte matut na, sak hkrung hkawm sa lu ni anhte tai ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.